Helo, a chwyso i gareth, efo fi, Chris Meirion! O, na, chi sorch i sorry, gareth, do'n i fod i dweud, sorch i Iawn, gareth. Iawn, Chris. Ni'n problem. Mae gwestai fi heddiw yn ddyn, yn gan torres opra, ac mae wedi canu a high five efo'r mawrion i gyd. Bryn terfel... Um, Daniel Lloyd, o Daniel Lloyd a Mr Pink, mae wedi bod hwn. Alice The Voice, ie. Yeah. A uh, Tan, dwi'n mysio eich bwyd i Will Tan. Rwych y mawr chi, rwan ma'n cwair o'r rhythyn, Chris Meirion! Glap! Siwmai! Siwmai, <laughs> ti'n dwi iawn? Dwi'n iawn, diolch, ti'n iawn? Waw, ti wedi cael o fish yn fel yna blaen? Na, ddos di'r Oedd hwnna swnio fel gwbeth sy'n ti'n gael mewn snwcr, chwl, dweud? Oed. Ti'n lycio snwcr? Ynddo? Ynddo sad? Mae rhaid ti'n chwerthu, noes. Oes, mae rhaid ti'n chwerthu, na chwerthu'n yn iach ag yn uchel, dweud. Chwerthu, Mae eich chwerth yn contagious. Diolch ti, boi. O, ogew. Okay. Uh? Digon o chwerth o gwmpas o'n chwys, Mirian. Yeah. Awn ni lawr eich nitty-gritty. Right. Brass tax. Cwestiwn a serious yn mynd dan dy Reit. Dod i'n abod y chwys meirion go i'r. Iawn, awe. Pwy ydi chwys meirion? Pwy ydi'r chwys meirion? Wel, mae'n byw yn uh, ochrar hythyn. Oce, okay, mae'n just un gair. Un gair? Chwys <coughs> meirion, mae'n un gair. Okay, canwr. <coughs> uh, Dyn nhw'n rhoi lati ni uh, tri gair, tri <coughs> gair. Tri gair, yna fo, Cymro, Cymro a canwr. Oce, okay, pimp gair. Ond heb ddefnyddio un yn o'r geiriau ti'n ei Argian, oce. Okay. Right. byw yn port yn byw rithyn, wan. okay, mwy na chwech neu saith gaich <laughs> yn cyfri. Uh, Sut mae deawda chi smeich yn mynd? <laughs> Tw e, mae o'n mynd dda iawn. Dwi wedi am yr ymateb wedi bod yn, yn wych. Ond... Ti'n rhoi wedi meddwl chi? Yn lle gael fo'n deawda chi yeah. smeich yn? Ddos o'ch di alw fo'n high fives chi smeich yn? Ia, yeah, mae'n ma high, high fives. fives Lot high fives oes. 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 Ond on, dwi'n mecha, dy cael high fives. Nach Hwg, dwi wedi sylwi. Ti'n fel rhyw yeah. stepdad sy'n treulio lot. Ti'n gallu bod yn cwl, cool, dwi'n dweud. Ti'n meddwl? Ond mi wth i nocio'r can iddo chys. <laughs> <laughs> ti'n bino lais. <laughs> Pwy sydd wedi bod ar y gyfres yma? Cyfres rhyfeddau. Ia, yeah, cyfres yr ail gyfres. Well, uh, Frank Hennessy. Al Lewis. Ia, yeah. ti'n gwybod o? Uh, ail yn Can i Gymru, 2007. Es, go, da iawn. Ti'n dda i gseiclopidia. Yeah. Ti'n cof cofio'ch can, aeth o Na, dwi. Oh, na fi. Daniel Lloyd hefyd, Daniel Lloyd efo ti do. O ie, Mr Pink. Yeah. Gwel chi uh, Hansh uh, <laughs> i weld uh, cyfweliad fi a uh, Mr Pink, Hansh, uh, ar Facebook. Alice Williams. Oh, Alice The Voice. Oh, mae hi'n wych dwi. Eliminated a week one o'ch live shows. Wyt <laughs> ti'n gwybod pan aeth ennill The Voice blwyddyn pan gath hi eliminate a week one? Mae. Andrea Begley. A lle mae hi, wan? <laughs> Wel, di ddim ardi awdur chwe smig, chi on. Na, chdi, di ddim. So, one nil, Alice. Yeah. Wel, one, one. <laughs> Ia, a wedyn allu Steffan. Oh, merch Steve Ia. I Ia. Legend. Um, Go on. Mae'r gyfres yn gorffan fo honno. Ac Elin Fleer, mae Elin Fleer di bod efo ti fi. O, oh, off heno. Nath i ac cael eich di fed. Na, o'n i'n gweld bod, uh, bod chi'n mynd ffrindiau mawr, de, o'n i'n gweld dyna, o watchad yr YouTube. Ia, oedd i bach yn o... shook up, dwi'n meddwl. Ia, o'n i'n mynd disgwyl, o'n i'n gwybod beth i'n falle fedrwn ni topio dewda chwys meirion off efo un arbennig iawn chwys meirion efo gareth rhwyr rhan o tang. Hei, pan ddim? Oce, okay, um, gyd i, i wan uh, cyflwyno, ti'n ti fawr fan cychwyn efo pethau fel... Um, oh, Mae ma, bla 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 yn amryddaw na balli talentog. Yeah. Yeah. Ond efo fi sa'ch ti'n gallu just adio bod o sexy, friend to the stars, pethau fel yna. Oce, okay. champion. Wthos yma de, dwi'n cael yr er o ganu efo rhywun arbennig iawn. Epa, de, ond dim yn ni unig mae'n epa, mae'n gallu siarad a mae'n gallu canu a mae'n gennym lais tenor bendig edig. Oedd un o'n da, bach yn fflat ar y dechrau. Os ti'n gallu chwerthu nhw no, beth y llys yna yn helpu? O, reit, oce. Okay. Wel, wrth oes yma'r diawda'r Rhys Mirion, dwi'n cael yr er o ganu fo'r rwy'n arbennig iawn. <laughs> mae o'n unigryw, ma mae o'n gallu siarad, a mae epa a mae o gen efo lais tenor bendig edig. Sexy. Chi gael... Sexy. O, a mae o'n andros o sexy fyddi. Tom Jones yn dod okay. <laughs> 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 <Yeah. laughs> yeah. i mewn wana... i ddi, o'ch yeah, e? Mae o'n ta. Iawn, i gwrdd o Oedd gret, briliant. Jo, jo. Reit, beth ni'n Y gan, dwi eisiau canu efo ti, di dau gyn bach. Mae ma Alice Williams yn Alice Sifio cyn i o'n di. Ond dwi am gareth iddio hwn, o'ch e? O'ch Di bach yn mynd i'r coi. Nes i pitch yw'n lot chi ychaw, sori. Ia, na fo, mae'n iawn, ffos eto, ti'n gael hwnna. Ok, na i dri eto. Dau gi bach yn mynd i'r coed, esgyd newydd ar bob troed. Dau gi bach yn dŵad adra, wedi colli un oes gi. Gia Dau Da? Ia, oedd hwnna'n rhaid da Beth am rhaid si o'r CD i fatha hidden track, sy'n yna sa? Ia, sy'n yna wel, dyna ni, gen ti rhywbeth i si blocio cyn i chdi fynd yn ôl trwy drws na. Di'n bosib i mi gael selfie o'ch chdi? Di'n bosib, neu be? Uh, Ynddi, mi'n iawn. Ia, sel. Ia. ni Ia. O, gret. Un, dau, tri. Hei! Hei! Rwy'n dawyd! Diolch! Dyna, fi roi hwnna ar Twitter a balli ynddi. Ynddi, ynddi, chan efo, chan efo. Diolch yn fawr, Chris Mig, yna, clap iddo fo. Diolch yn fawr iawn, champion. Iawn, trwydwys. Diolch yn fawr. Wyl ti. Ta, ta, Chris. Tra. Ta. Boi